Bienvenido, bienvenido al lento viaje de esta noche. Antes de comenzar, tómate un momento para acomodarte donde sea que estés. Deja que tus hombros se ablanden, deja que tu mandíbula se afloje, deja que los pequeños músculos alrededor de tus ojos se suelten, uno por uno. No hay nada que tengas que hacer esta noche, nada que tengas que recordar. Nada que tengas que seguir con atención. Si tu mente se distrae, está perfectamente bien. Si te alejas de la historia antes de que termine, esa es justamente la idea. La historia continuará sin ti y serás llevado con suavidad hacia el sueño. Toma una inhalación lenta y una exhalación lenta. Otra más, igual de lenta. Inhala y exhala. Siente el peso de tu cuerpo. Siente dónde estás sostenido, por la cama, por la almohada, por la tela suave bajo tus manos. Permítete hundirte apenas un poco en esa suavidad. Esta noche vas hacia algún lugar tranquilo, algún lugar muy por debajo del mundo que conoces, un lugar de tenue luz azul verdosa y piedra cálida y criaturas suaves que respiran, que nunca han tenido prisa. No necesitarás caminar rápido, no necesitarás pensar, solo necesitarás escuchar y dejarte llevar. El viaje comienza sobre la tierra, en un valle boscoso, en una tarde tan quieta que los árboles parecen estar conteniendo el aliento. El aire huele a musgo y resina de pino y a un otoño lento que aún no ha llegado. Estás de pie al borde de una entrada larga y baja, abierta en la ladera de una colina, un arco de piedra pálida cubierto de líquen verde y suave. Adentro, la oscuridad no es atemorizante, es paciente, es la clase de oscuridad que ha estado esperando, con amabilidad, durante muchísimo tiempo. Das un paso hacia ella, un paso lento, luego otro. El sendero bajo tus pies está empedrado con cantos rodados de río, alisados por siglos de pasos cuidadosos. Al cruzar el umbral, el aire cambia. Se vuelve más cálido, más húmedo, más denso. Huele a piedra caliza mojada y a algo levemente dulce, como pan recién horneado enfriándose en una habitación baja. Dejas que tu mano se deslice por la pared. La piedra es fresca, ligeramente húmeda y muy suave. Se siente viva, del modo en que las cosas antiguas a veces se sienten vivas. Sigues caminando y la luz del día detrás de ti comienza a desvanecerse y la tenue luz azul verdosa delante de ti comienza a crecer. El pasadizo se curva, lentamente, suavemente, como si hubiera sido tallado por alguien que entendía que nadie en este lugar tendría nunca prisa. Sobre ti, el techo se eleva, la piedra se ensancha, y entonces de golpe, pero con mucha suavidad, la caverna se abre. Te detienes y miras. Estás de pie en el alto borde de una vasta sala subterránea, aunque sala no es del todo la palabra correcta, porque aquí nada está construido. Todo ha crecido. Terrazas escalonadas de piedra descienden en curvas lentas hacia el suelo allá abajo, y cada terraza está cubierta de hongos. Algunos son altos y pálidos, con sombrerillos como parasoles abiertos. Algunos son pequeños y redondos, agrupados como cuentas de perla. Algunos son de un azul profundo, y algunos son violetas, y algunos son del verde suave de las hojas nuevas, y todos están brillando. Brillan con una luz que no es intensa, una luz que no fatiga el ojo, una luz que parece, de algún modo, venir desde el interior del aire mismo. Se acumula en los huecos de la piedra, asciende en mareas lentas, llena la caverna con un crepúsculo luminoso que no tiene origen ni fin. Y hay sonido, un sonido tan suave que casi no lo percibes. Un zumbido bajo y sostenido, hecho de muchos pequeños tonos entretejidos.
A medida que el aire cálido sube desde abajo, pasa a través de las laminillas de los hongos y cada especie tararea una nota diferente y juntas hacen una música que no se mueve, una música que simplemente es, una música para respirar. Tomas una larga inhalación del aire cálido, dulce y mineral. Sientes que tus hombros descienden otra pequeña medida y comienzas el lento descenso. Los escalones son poco profundos y desiguales. El musgo cubre muchos de ellos, musgo espeso, afelpado, mullido bajo tus pies. Caminar sobre él no hace ningún sonido. Vas de terraza en terraza y en cada una te detienes y miras y escuchas. En la primera terraza, los hongos son pequeños y redondos, del color de una luna pálida. Tararean una nota baja, casi demasiado baja para oír, pero puedes sentirla en las plantas de tus pies. Observas cómo una lenta corriente de aire cálido pasa sobre ellos y su luz se aviva, apenas un poco, y su zumbido se eleva, apenas un poco, y luego ambos vuelven a sentarse donde estaban. Es como observar algo respirar. En la segunda terraza, los hongos son más altos y más delgados, y su luz es de un turquesa suave. Su nota es más aguda, pero aún muy gentil. Te agachas junto a ellos. Puedes ver hilos finos de micelio corriendo a través del musgo entre sus tallos, como el bordado de plata más tenue. Todo aquí está conectado con todo lo demás. Todo aquí es parte de un solo todo lento que respira. Te incorporas de nuevo. Continúas bajando. El descenso toma mucho tiempo. No tienes prisa. La caverna no tiene prisa. Cada terraza te muestra algo un poco diferente. Un nuevo color de luz, un nuevo tono de zumbido, una nueva disposición de sombrerillos y tallos. Y cuanto más profundo bajas, más cálido se vuelve el aire y más suave la luz. Y con más claridad puedes oír el lento goteo del agua en cámaras lejanas, resonando como desde el fondo de un pozo. En algún lugar más adelante, entre los niveles, ves una pequeña figura que se mueve. Camina lentamente, como todo aquí se mueve lentamente. Lleva una pequeña linterna que no da más luz que los hongos a su alrededor. No tiene prisa por llegar a ninguna parte y no tiene prisa por irse. Ella es la libretista de esporas. Su nombre es Un. No la llamas. Nadie llama a nadie en el Mycorium. Simplemente sigues bajando a tu propio ritmo silencioso, sabiendo que sus caminos se encontrarán. Un es pequeña y va suavemente vestida con túnicas del color de la tierra húmeda. Alrededor de sus hombros lleva un envoltorio de lana pálida, sin teñir. De su cinturón cuelga una copa de escucha lacada, un cuenco profundo y liso de madera oscura, perfectamente pulido, usado para captar los tonos más tenues de las esporas. En una mano lleva un rollo de cinta blanda de grafito, sobre la cual transcribirá todo lo que oiga. En la otra, la linterna. Está tarareando por lo bajo, una melodía sin palabras que va a la deriva. Es la melodía que los hongos más pequeños le tararearon al amanecer y se la está devolviendo ahora, al atardecer, exactamente como prometió. Te encuentras con ella en una ancha terraza de musgo y te saluda con el más pequeño de los gestos. Sus ojos son amables y sin prisa. No habla. Nadie necesita hablar aquí. Indica con mucha suavidad que puedes caminar con ella y lo haces. Los dos avanzan juntos a través de la suave luz azul. Sus pasos son lentos. Los tuyos coinciden con los suyos. El musgo recibe tus pies sin un sonido. Los hongos brillan y se atenúan, mientras el aire cálido suspira a través de ellos. Ella se detiene después de un rato.
ante un grupo de sombreros en forma de campana del color del cielo al anochecer. Se arrodilla, desengancha de su cinturón la copa de escucha lacada y la acerca a las laminillas del hongo más grande e inclina la cabeza y escucha. Tú te agachas a su lado y también escuchas. La nota es tan suave, tan lenta. Es como el aliento contenido de un niño dormido. Sube y baja y vuelve a subir, y en algún punto de su deriva puedes sentir que tu propia respiración comienza a acoplarse a su ritmo. Adentro y afuera, adentro y afuera. Desenrolla un tramo de su cinta de grafito. Con un pequeño estilete de madera, comienza a dibujar la nota sobre la superficie blanda. Una línea larga y suave que sube y baja tal como la voz del hongo sube y baja. El grafito susurra contra la cinta. Un sonido muy pequeño. Un sonido que pertenece a las bibliotecas y a las tardes lentas y a la elaboración paciente de cosas hermosas. Cuando ha trazado la línea, la tararea de vuelta, en voz baja, casi sin aliento, y los hongos le responden brillando, apenas un poco más, solo por un momento, y luego cediendo de nuevo a como estaban. Vuelve a enrollar la cinta, se incorpora, sigue caminando, tú la sigues. Las terrazas inferiores se despliegan. En un lugar, un fino arroyo de agua tibia corre sobre la piedra, humeando levemente en el aire fresco que lo cubre. Oun se detiene a su lado y se agacha y sumerge la punta del dedo. Reflexiona durante un largo momento. Luego, alcanza una pequeña compuerta de madera encajada en el canal y la gira en la medida más mínima, quizá un cuarto de vuelta, y el agua fluye un poco más despacio. Observas los hongos río abajo del canal. Su luz se aviva en la medida más mínima. Su zumbido se desplaza, en la medida más mínima, hacia una tonalidad un poco más cálida. Un escucha, asiente para sí misma. Sigue caminando. Esto lo comprendes sin que te lo digan. Es como se cuida la caverna. Mediante pequeños ajustes. Mediante una escucha cuidadosa. Mediante un cuarto de vuelta de agua tibia. Mediante una sola nota de vuelta. Mediante la paciente promesa diaria de que lo que se oyó al amanecer será cantado de vuelta al atardecer. El micorium no se construye, se atiende. Caminan juntos durante un largo rato y ves muchas cosas, lentamente. Ves un arco bajo tallado en la pared, enmarcando una pequeña gruta donde los hongos crecen en racimos como diminutas linternas colgadas en terciopelo oscuro. Ves un estanque largo y liso de agua quieta que refleja el resplandor de arriba tan perfectamente que la caverna parece tener dos techos, uno de piedra y uno de luz. Ves una ancha repisa plana de piedra pálida, donde esporas pálidas se han posado en finos montículos, como el polvo más suave, como el azúcar glass sobre un pastel dejado fuera toda la noche. Cuando Oun atraviesa esos montículos de esporas, se elevan alrededor de sus tobillos en nubes lentas, perezosas, y flotan durante un largo rato a la luz del farol antes de volver a sentarse. Tú las observas. Se mueven como nieve que tiene todo el tiempo del mundo. El olor a piedra caliza húmeda está por todas partes, cálido y limpio y levemente dulce. Es un olor que parece pertenecer a lugares profundos y silenciosos, al en vez de las piedras volteadas en primavera, al suelo de una bodega bien cuidada, al rincón de un jardín donde ha llovido durante muchos días. Es un olor que pertenece al sueño. Finalmente, el sendero los conduce a ambos a una cámara más pequeña. El techo aquí es bajo y las paredes se curvan cerca, pero la sala no se siente pequeña, se siente acogedora. Los hongos aquí son de un violeta profundo
lo sientes detrás de tus ojos. Se arrodilla aquí durante mucho tiempo. No transcribe, solo escucha. Tú te sientas a su lado, sobre un pequeño cojín de musgo. Dejas que la nota baja te llene. Dejas que se lleve el peso del día de tus hombros. Dejas que aminore el pequeño y atareado zumbido de pensamientos detrás de tu frente, hasta que esos pensamientos se vuelvan tan suaves y lentos como la nota misma, y luego aún más quietos. Después de un largo rato, levanta la copa lacada, la acerca a uno de los sombreros violetas. Esta vez no captura un sonido, captura unas pocas esporas a la deriva y las observa posarse en la madera oscura y polida. Luego las vierte con suavidad, en una pequeña bolsa de su cinturón. Las está recogiendo para el criadero. No sabes cómo lo sabes, simplemente lo sabes. En este lugar, el saber llega despacio y desde algún sitio por debajo de las palabras. Ella se incorpora de nuevo. Tú también te incorporas. Siguen caminando. El sendero conduce hacia afuera desde la gruta de las laminillas aterciopeladas hasta un túnel más ancho. Las paredes aquí son más lisas, desgastadas por muchas manos a lo largo de muchos años. Dejas que las puntas de tus dedos descansen contra la piedra mientras caminas. Está fresca y ligeramente húmeda, suave al tacto. Puedes sentir el pulso más tenue bajo las puntas de tus dedos, como si la piedra misma estuviera respirando. Quizá lo esté. Quizá toda la caverna sea una sola cosa lenta, que respira, y tú estés caminando por el interior de su largo y paciente pulmón. En algún lugar más adelante, comienzas a oír agua. No el lento goteo que has oído resonar por otras cámaras, sino un sonido más largo, más suave, como lluvia sobre una ventana muy lejana. Sonríe, apenas un poco. Ves la comisura de su boca curvarse bajo la capucha. Camina hacia el sonido. El túnel se abre al anfiteatro del goteo lento. Es una gran cámara redonda, con el techo perdido en una suave oscuridad muy por encima. Por todas las paredes, desde incontables pequeñas repisas y bordes de piedra, gotea el agua. No en un ritmo exactamente, y sin embargo, en todos los ritmos a la vez. Cada gota cae en un pequeño estanque, y cada estanque hace sonar un tono ligeramente distinto, según su tamaño y profundidad. Debe haber cientos de estanques, tal vez miles. Juntos producen un tintineo suave y disperso, como si 1000 diminutas campanas fueran tocadas por pacientes manos invisibles, por toda la cámara, todas a la vez, con largas pausas a la deriva entre las notas. Y entre ellas, alrededor de ellas, brotando de las paredes húmedas de piedra y de las repisas acolchadas de musgo, hay hongos, oro pálido, rosa pálido, plata pálida, brillan con suavidad. Su zumbido es alto y dulce y flota sobre el tintineo del agua como un acorde sostenido. Te detienes al borde del anfiteatro. Dejas que te bañe por completo. El goteo, el tintineo, el suave zumbido sostenido de los sombreros dorados, la lenta deriva del aire cálido. Sientes como si estuvieras dentro de una canción que ha sonado para siempre y sonará para siempre, y ha sido lo bastante amable como para dejarte entrar por un ratito. Aún camina lentamente por el borde del anfiteatro. Se detiene ante ciertos estanques, hunde el dedo y prueba el agua en la yema. En uno de los estanques, toma de su cinturón un diminuto tapón de madera y con suavidad lo ajusta en un pequeño orificio de la piedra de arriba, frenando el goteo en la más mínima medida. El tintineo de ese estanque se vuelve más grave, apenas un poco. Puedes oír la diferencia. Te sientes casi orgulloso, de un modo pequeño y callado.
ámbar en vez del azul verdoso. En medio de la sala hay un lecho bajo y redondo de musgo, y sobre el lecho de musgo hay un solo racimo de hongos. Son muy pequeños. Sus sombreros son pálidos, casi incoloros, y sus tallos delgados como hilos. Son las esporas más jóvenes. Esta es la guardería. Se arrodilla junto a ellos. Deja en el suelo su lámpara. Deja en el suelo su copa de escuchar. Desengancha la pequeña bolsa de su cinturón, la bolsa que guarda las esporas de la gruta de las branquias aterciopeladas, y la abre con mucho cuidado y vierte su contenido en un círculo suave y lento alrededor del racimo de hongos jóvenes. Las esporas descienden flotando. Algunas se posan sobre el musgo, otras suben con delicadeza hacia la cálida luz ámbar y giran allí, antes de posarse por fin. Es la nevada más lenta que jamás hayas visto. Te sientas sobre el musgo frente a ella y observas. Cuando todas las esporas se han posado, Owen se inclina hacia adelante y muy suavemente, tan suavemente que apenas puedes oírlo, tararea una sola nota sostenida a los hongos jóvenes. Una nota, larga, cálida y plena. Los hongos jóvenes le responden tarareando. Solo una nota, la misma nota, un poco temblorosa, un poco incierta. Pero ahí está, definitivamente ahí. Owen sonríe. Vuelve a tararear la nota. Ellos le responden, esta vez un poco más firmes. Lo hace muchas veces, sin prisa, sin lección. Solo la larga nota cálida, dada y de vuelta, como una canción de cuna que se enseña a sí misma al ser cantada. Sientes que tu respiración se vuelve aún más lenta. Sientes que tus párpados se ponen pesados. La luz ámbar, el zumbido cálido, el musgo bajo tu cuerpo, el aroma suave y dulce de la caverna, se pliegan a tu alrededor como una manta subida hasta el mentón. Podrías descansar aquí, podrías cerrar los ojos aquí, y eso estaría perfectamente bien. Pero aún quedan lugares por ver, y Owen se está levantando lentamente y te dirige el más leve de los gestos con la cabeza, y tú también te levantas. Echas una última mirada a los hongos jóvenes, pequeños, pálidos, brillando débilmente en ámbar, tarareando su única nota lenta, incluso después de que Owen ha dejado de tararear la suya, y luego la sigues fuera de la guardería, de regreso al fresco silencio azul verdoso del micorium más amplio. El sendero vuelve a serpentear hacia abajo. Estás descendiendo lentamente hacia la cámara más profunda. Puedes sentirlo. El aire se vuelve aún más cálido. La luz se vuelve aún más suave. El zumbido de los hongos se hace más grave y más difuso, y parece venir del interior mismo de las paredes. Owen camina delante de ti. Su lámpara es la más pequeña chispa de oro en el gran azul que se desliza. Pasas por terrazas que no habías visto antes, terrazas amplias y lentas, donde los hongos crecen en espirales, o en anillos, o en largas curvas barriendo el espacio como los trazos de un pincel enorme. Cada disposición tararea su propio acorde. Cada acorde se pliega en el siguiente. Si cerraras los ojos aquí, no podrías decir dónde termina un acorde y empieza el siguiente. Pasas por una pequeña hornacina donde un chorro de agua tibia se derrama lentamente desde una grieta en la pared. Baja por una serie de escalones cubiertos de musgo hasta un amplio estanque. El vapor sube flotando del estanque. Los hongos que lo rodean son altos y esbeltos, sus sombreros levemente inclinados, como si se reclinaran hacia el calor, del modo en que una persona se reclina hacia un hogar. Su zumbido es pleno y contento. Owen se detiene aquí, se vuelve hacia ti
y con un gesto muy simple señala el estanque. ¿Comprendes? Ella se da la vuelta para darte privacidad y se ocupa de la compuerta de madera que regula el derrame del agua tibia. Tú das un paso hacia el estanque. Dejas en el suelo lo que has estado cargando, aunque en verdad no has estado cargando nada, y te quitas los zapatos y te sientas sobre la piedra lisa y cálida al borde del estanque. Bajas los pies al agua. El calor sube por tus tobillos, por tus pantorrillas, hasta las rodillas. No está caliente. Está exactamente a la temperatura del agua de un baño que ha estado esperándote solo a ti. Los minerales del agua son suaves contra tu piel. La luz de los hongos de arriba tiñe el agua de un tenue verde tornasolado, y tus pies bajo la superficie parecen pertenecer a alguien en un sueño. Te quedas allí sentado un largo rato. Sientes el calor viajar hacia arriba a través de tus huesos. Sientes que los pequeños dolores de tus pies, los que has estado cargando sin darte cuenta, empiezan a disolverse. Sientes que el día, sea cual sea el día que haya sido, empieza a levantarse de ti en lentas cintas, ascendiendo en el vapor, desvaneciéndose en la suave luz azul. No hay nada que tengas que hacer, no hay nada en que tengas que pensar. Solo está el agua tibia y el vapor lento y el suave zumbido de los hongos inclinados y el goteo delicado de cámaras lejanas y el tenue aroma dulce de pan recién horneado que viene de algún lugar que no podrías nombrar del todo. Cuando por fin sacas los pies del estanque, están tibios y rosados y suaves. Los secas con el suave paño de lana que aún, sin que la hayas visto hacerlo, ha dejado doblado a tu lado. Vuelves a ponerte los zapatos, lentamente. Te pones de pie. Te sientes varios kilos más ligero que antes. Un ha terminado su pequeño ajuste de la compuerta de madera. Se vuelve. No pregunta cómo estaba el agua. No necesita hacerlo. Asciende hacia ti, solo una vez, y sigue caminando. Tú la sigues. El sendero conduce más hacia abajo, pero ahora con mayor suavidad. La pendiente apenas se inclina bajo tus pies. Caminas por un largo corredor curvado cuyas paredes brillan con un verde suave a causa de un musgo que crece en pequeñas manchas dispersas. El corredor huele a piedra limpia y a agua y a algo levemente herbal, como menta machacada o tomillo secándose en la ventana de una cocina. Al final del corredor, la caverna se abre a una pequeña cocina. Esto te sorprende, o te sorprendería si algo en el micorio fuera capaz de sorprender. Pero no te sorprende. Parece exactamente lo correcto. Por supuesto que hay una cocina aquí. ¿Dónde más prepararían los cuidadores sus comidas lentas y silenciosas? La cocina es una cámara redonda, de techo bajo, entibiada por un pequeño horno de arcilla empotrado en una de las paredes. La luz aquí es suave y cálida, casi anaranjada. Una larga encimera de piedra recorre uno de los costados, y sobre ella hay unos cuantos cuencos de madera, un pequeño tarro de miel pálida, una hogaza de pan oscuro sobre una tabla de madera y una olla con algo que humea suavemente. La olla huele, de algún modo, como la caverna misma, a tierra, intensa y muy ligeramente dulce. Te das cuenta con tranquilo placer de que esta es la fuente del aroma a pan recién leudado que has estado percibiendo apenas durante toda tu caminata. Es una sopa quizá, o unas gachas, hechas de hongos y grano, y unas cuantas hierbas calladas. O te indica un banquito bajo de madera junto a la encimera. Te sientas. Ella sirve una pequeña porción de sopa en un cuenco de madera y lo coloca frente a ti. Parte un trozo del pan oscuro y lo deja al lado del cuenco.
Sirve una pequeña taza de agua tibia, levemente aromatizada con algo parecido a la manzanilla, y la deja junto al pan. Luego se sienta a tu lado y prepara la misma comida para sí misma, y los dos comen en silencio. La sopa está tibia, no caliente, tibia, exactamente la temperatura que no le pide nada a tu boca. Sabe cómo huele la caverna, a tierra, suave, ligeramente dulce. Puedes distinguir el sabor de los hongos y un poco de grano y una hierba lenta que no logras nombrar del todo. Cada cucharada se asienta en ti como una pequeña moneda tibia. El pan está blando por dentro y ligeramente crujiente por fuera. Lo partes en trocitos pequeños. Masticas despacio. Dejas que el sabor se despliegue por tu lengua. Mojas un trozo en la sopa y lo ves oscurecerse. Y lo comes y sientes que tus hombros vuelven a descender. Una pequeña medida más. El agua tibia de la taza sabe a algo floral y limpio. Es un sabor que pertenece a las noches, a la hora después de una caminata lenta, al momento en que te das cuenta de que estás cansado y de que ese cansancio es una especie de regalo. Comes sin prisa, bebes sin prisa. Owen hace lo mismo. Ninguno de los dos habla. Puedes oír, a lo lejos, el tintineo del anfiteatro de goteo lento, muy lejos a través de los muros de piedra. Puedes oír, más cerca, el pequeño zumbido contento del horno de la cocina. Puedes oír tu propia respiración lenta. Cuando el cuenco está vacío, apoyas las manos sobre la encimera. Te quedas sentado en un largo momento silencioso. Sientes calor desde dentro. Te sientes sostenido. Sientes que has sido alimentado no solo por la sopa, sino por todo lo que la rodea, por la pequeña habitación cálida, por la compañía silenciosa, por la larga y suave caminata que te ha traído hasta aquí. Owen recoge los cuencos y las tazas sin ceremonia. Los lava en una pequeña palangana de agua tibia al final de la encimera. Tú te levantas y los secas con un paño suave y los apilas en su lugar. La tarea solo lleva unos minutos, pero no te apuras. Secas cada cuenco a fondo. Lo colocas con delicadeza. Dejas que la pequeña bondad del trabajo se asiente en tus manos. Cuando los platos están terminados, Owen te asiente. Levanta de nuevo su linterna. La sigues fuera de la cocina, hacia el corredor, hacia la suave luz azul. Queda un lugar más por visitar, la cámara más profunda. El sendero desciende ahora más suavemente que antes, casi plano, más un asentarse que un descenso. El aire se vuelve más cálido. La luz se vuelve más tenue, pero de un modo que no se siente oscuro. Se siente cercano, se siente íntimo, como si la caverna misma se inclinara hacia ti para susurrar. Caminas en silencio durante un largo rato, tú y Owen, y el suave dorado de su linterna, y el lento resplandor azul de los hongos, y el largo acorde sostenido de su zumbido. Notas, mientras caminas, que has dejado de pensar en nada en particular. No estás preocupado por nada. No estás planificando nada. No estás recordando nada con urgencia. Simplemente estás caminando y respirando y siendo acompañado en tu caminar. Es una condición poco frecuente. No deberías intentar aferrarte a ella. Solo se quedará si la dejas. El sendero se abre a la cámara más profunda. Te detienes en el umbral y miras. No es grande, más pequeña de hecho que el anfiteatro de goteo lento y más pequeña que el gran salón superior por donde descendiste primero. Es redonda y baja y las paredes se curvan hacia arriba formando una cúpula sobre ti. La cúpula está cubierta de hongos, toda clase de hongos que has visto esta noche y muchos que no. Crecen en espirales por el techo y descendiendo por las paredes,
y por el suelo en suaves anillos luminosos. La luz aquí es la más suave de toda la caverna, un azul apagado, soñador, un azul que casi no es un color en absoluto, que casi es simplemente el color del descanso. Y el zumbido está en todas partes y es un solo acorde largo y lento, hecho de todas las voces del micorio. Es el sonido de cada hongo, cada especie, cada terraza, entretejidos en un solo aliento de música. Sube, baja, sube, baja. Es la respiración lenta de toda la caverna. Y mientras escuchas, te das cuenta de que tu propia respiración ha entrado en su ritmo. Inhalas con el tono que sube. Exhalas con el que baja. Inhalas y exhalas. Inhalas y exhalas. Un se desplaza hacia el centro de la cámara, donde una pequeña piedra plana sirve como una especie de banquito. Se sienta, desenrolla su cinta de grafito sobre sus rodillas, levanta su estilete de madera y empieza a dibujar. Tú te sientas cerca, sobre el musgo suave al borde de la cámara. Apoyas la espalda contra la curva fresca del muro de piedra. Tiene exactamente la temperatura justa, exactamente la forma justa, como si hubiera estado esperando, paciente y largamente, a que alguien se apoyara en él. Un dibuja el acorde. Su estilete se mueve lentamente sobre la cinta, trazando el largo subir y bajar de la voz de la caverna. El grafito susurra. Puedes oírlo desde donde estás sentado. Un susurro diminuto, suave, repetido, casi como el sonido de alguien respirando dormido. La miras el modo en que se mueve su mano, lento, firme, practicado de una manera que no es esfuerzo, sino costumbre. Miras el suave resplandor dorado de su linterna a su lado y el suave resplandor azul de los ojos sobre ella y el modo en que las dos luces se mezclan en el aire para formar algo casi plateado. Dibuja durante mucho tiempo. Cuando ha terminado, enrolla la cinta con suavidad, la guarda en el morral a su costado, se levanta. Camina despacio hacia una de las paredes de la cámara, donde un pequeño nicho contiene una hilera de cintas enrolladas similares, muchas, quizás cientos, cada una canción transcrita de otra noche, otra escucha, otra ronda paciente. Coloca su nueva cinta entre ellas, con mucho cuidado. Luego camina de nuevo hacia el centro de la cámara y se baja la capucha y empieza a cantar. Su voz es pequeña y cálida y sin palabras. Le devuelve cantando a la caverna lo que la caverna le ha dado. Canta el acorde largo, lento y pleno, con cada respiración. No se esfuerza, no proyecta, simplemente libera el canto y la caverna lo recibe. Y los hongos en respuesta comienzan a atenuarse. Es tan gradual que casi no lo notas. Pero después de unas cuantas respiraciones, te das cuenta. La luz azul es más suave que antes. Después de unas pocas más, aún más suave. Las paredes brillan con más delicadeza. El techo brilla con más delicadeza. Los anillos en el suelo comienzan a apagarse como brasas al final de una larga noche. La voz de Un se vuelve más suave junto con ellos. No deja de cantar. Solo canta más bajo y luego más bajo todavía, hasta que su voz es apenas un susurro y los hongos apenas brillan y la cámara se pliega sobre sí misma en una oscuridad suave y respirante. Sientes que la oscuridad se asienta a tu alrededor. No es una oscuridad áspera, es la oscuridad de estar arropado. La oscuridad de una vela recién apagada en una habitación donde estás a salvo. La oscuridad de una cortina corrida sobre una ventana que da a las estrellas. Dejas que tus ojos se cierren. Todavía puedes oír el zumbido de la caverna, pero es muy tenue ahora y muy bajo.
Es la respiración larga y lenta del micorio, quedándose dormido. Todavía puedes oír el suave susurro de la voz de Un, cada vez más bajo, casi sin ser ya una voz. Todavía puedes oír el goteo lento del agua en cámaras distantes, muy lejos, muy suavemente. Y puedes oír tu propia respiración. Inhala y exhala, inhala y exhala. Sientes el musgo bajo de ti. Sientes la pared fresca de piedra detrás de ti. Sientes el aire cálido de la caverna moviéndose sobre tu rostro, lento como una mano que aparta el cabello de tu frente. Sientes tu propio peso. Te sientes sostenido por todo lo que te rodea. La historia va a ir a la deriva ahora. La historia se va a volver más callada. No necesitas seguirla. No necesitas sostenerte de ella. La caverna se atenúa. El zumbido se ablanda. El susurro de Un se ha vuelto solo aliento. Los hongos brillan y se atenúan y brillan y se atenúan. El agua gotea muy lejos. El aire cálido va a la deriva. Estás a salvo. Estás cálido. Estás sostenido. No hay nada que hacer ahora. Nada que recordar. Nada que cargar. La caverna respira. Tú respiras. Inhala y exhala. Inhala y exhala. La luz azul se vuelve más suave. El zumbido se vuelve más suave. El musgo bajo de ti te sostiene con dulzura. La piedra detrás de ti te sostiene con dulzura. El aire cálido se mueve lentamente sobre tu rostro. El olor a piedra caliza mojada y a pan que se levanta. El suave susurro del grafito, muy lejos ralentizándose. El tintineo de los estanques distantes, más lento, más lento. Sueltas el día, sueltas el mañana, sueltas el pequeño zumbido atareado del pensamiento, como los hongos han soltado su luz. Vas a la deriva, te dejas ir hacia abajo, suave, suave. La caverna se atenúa hasta casi nada. Un único brillo azul tenue en algún lugar muy arriba. Un único zumbido tenue en algún lugar muy abajo. Una única respiración lenta, la tuya. Inhala y exhala. Inhala y exhala. Los hongos están durmiendo. Un está durmiendo. El agua está durmiendo. La piedra está durmiendo. Y tú estás durmiendo. Duerme bien. Duerme profundamente. Duerme hasta la mañana. Buenas noches. Buenas noches. Aún estás aquí. Aún sostenido. Aún cálido. La caverna se ha atenuado, sí. Pero la caverna no se ha ido. Solo está descansando, como tú estás descansando. Como descansan los hongos. Como descansa el agua lenta en sus largos cuencos de piedra. No necesitas abrir los ojos. No necesitas escuchar. La historia continuará sin ti, y eso es exactamente como debe ser. Deja que las palabras sean una manta suave ahora. Deja que se asienten sobre ti, capa por capa, como se asienta la nieve, como se asienta el polvo, como se asienta la luz en los rincones de una habitación silenciosa. No hay nada más que hacer. No hay nada más que saber. Solo hay esto. Solo la respiración. Solo el calor. Solo el suave peso de ti mismo, descansando sobre el musgo, descansando sobre la piedra, descansando sobre la paciente respiración de la caverna misma. En algún lugar, muy por encima de ti, una sola gota de agua se reúne en la punta de una estalactita. Cuelga allí. Espera. Se vuelve más pesada, lentamente, lentamente, como un pensamiento se vuelve más pesado justo antes del sueño. Y luego, sin urgencia, se deja ir. Cae un largo trecho a través de la oscuridad cálida. No la oyes aterrizar. Está demasiado lejos. Es demasiado suave. Pertenece a una parte más profunda de la caverna ahora. Una parte que no se te pide visitar. Otra gota se reúne. Otra gota espera. Otra gota se deja ir. Este es el reloj lento de la caverna.
ha estado marcando el tiempo de esta manera desde antes de lo que nadie recuerda. Seguirá marcando el tiempo de esta manera mucho después de esta noche. No necesitas marcar el tiempo con ella. No necesitas contar. Solo necesitas estar dentro de ella, como una pequeña piedra está dentro de un río, sin hacer nada, sin ser llevada por nada, simplemente sostenida. Sostenido. Sostenido. El musgo bajo de ti es tan suave que casi has olvidado dónde termina tu cuerpo y dónde comienza el musgo. Está bien. Así es como debe sentirse. A tus bordes se les permite difuminarse. A tus bordes se les permite descansar. Tus hombros están pesados. Deja que estén pesados. Tus manos están pesadas. Deja que estén pesadas. Tu mandíbula está suelta. Deja que esté suelta. Tus párpados están cálidos y cerrados y no tienen trabajo que hacer. Deja que no tengan trabajo que hacer. El aire cálido se mueve sobre tu rostro otra vez. Esa respiración lenta y paciente de la caverna, con un leve olor a piedra caliza mojada, un leve olor a pan que se levanta, un leve olor a cedro de un lugar que no puedes ubicar. Lo inhalas, lo exhalas. Es el mismo aire que respiran los hongos. Es el mismo aire que respira aún en lo profundo de su hueco de descanso. Es el mismo aire que respira el agua lenta en sus largos cuencos silenciosos. Eres parte de la caverna ahora. La caverna es parte de ti. Y la caverna está dormida, así que tú también puedes estar dormido. Puedes dejar que los últimos pequeños pensamientos brillantes se atenúen, como se han atenuado los últimos pequeños hongos brillantes, uno por uno, sin prisa, sin tirar. Cada pensamiento, cuando esté listo, simplemente se ablandará y se posará, como un pájaro cansado se posa en una rama baja, como una mano cansada se posa en una taza tibia, como un oyente cansado se acomoda en una larga historia silenciosa. Allí, otro más, ablandado, posado. Allí, otro más, ablandado, posado. No los estás perdiendo, solo están descansando. Estarán ahí por la mañana, lavados y ordenados y esperando, si los quieres. Por ahora pueden dormir. Por ahora puedes dormir. Muy en lo alto, el único tenue resplandor azul se ha vuelto aún más tenue. Es el color del recuerdo del azul. Es el color que tendría el cielo si el cielo estuviera muy cansado y fuera muy bondadoso y estuviera muy lejos. No necesitas mirarlo, solo necesitas saber que está ahí. Una pequeña linterna encendida para ti. Una pequeña linterna que seguirá ardiendo mientras duermes. No tienes que cuidarla, no tienes que alimentarla. Ella se cuida sola. Es la pequeña bondad propia de la caverna, dejada para cualquier viajero que haya llegado hasta aquí y se haya recostado. Y tú has llegado hasta aquí y te has recostado. Bien hecho, bien hecho. Hay un sonido suave ahora, tan suave que no estás seguro de que sea un sonido siquiera. Podría ser el zumbido del musgo, podría ser el lento girar del aire tibio, podría ser tu propio aliento, entrando y saliendo, como la marea entra y sale en una playa que nunca has visto, en una costa que es solo una palabra, en un país que es solo un sentimiento. Dentro, fuera, dentro, fuera. Cada respiración un poco más lenta que la anterior. Cada respiración un poco más profunda que la anterior. Cada respiración llevándote un poco más abajo, hacia la oscuridad tibia, la oscuridad suave, la oscuridad gentil, la oscuridad que no está vacía sino llena, llena de musgo, llena de piedra, llena de agua paciente, llena de pequeñas cosas bondadosas que duermen. Ahora eres una de ellas, una pequeña cosa bondadosa que duerme, sostenida por la caverna.
sostenida por el musgo, sostenida por el lento, lento aliento del aire tibio. En algún lugar, el pequeño hongo que recuerdas mejor, el del sombrerito azul pálido que se inclinaba un poco hacia un lado, se ha atenuado hasta volverse un recuerdo. No se ha ido, solo está descansando su luz. Por la mañana, cuando llegue la mañana, volverá a brillar lentamente, como brillan las brasas cuando un aliento suave las roza. Pero la mañana está lejos. La mañana está tan lejos que no necesitas pensar en ella. Solo existe el ahora. Solo existe el aquí. Solo existe la oscuridad tibia y el musgo y el aliento. El aliento. El aliento. Si un pensamiento sube hasta ti ahora, un pequeño pez brillante de pensamiento, subiendo desde algún lugar más profundo, no tienes que atraparlo, no tienes que nombrarlo. Puedes dejarlo subir y dejarlo girar y dejarlo hundirse de nuevo en la oscuridad, a su propio tiempo, a su propia manera. Ahí va, ahí va. El agua en los largos cuencos de piedra está tan quieta ahora que ha olvidado que es agua. Piensa a su lenta manera de agua, que es piedra. Y la piedra piensa a su lenta manera de piedra, que es agua. Y a ninguna de las dos le importa. Están contentas de estar confundidas. Están contentas de apoyarse una en la otra en la oscuridad y descansar. Tú también puedes apoyarte. Tú también puedes descansar. Apóyate en el musgo. Apóyate en la piedra. Apóyate en el aire tibio que está sosteniendo tu rostro. No estás cayendo. Estás siendo sostenido. No te estás escapando. Estás siendo recibido. La caverna ha hecho un pequeño lugar suave para ti. Y el pequeño lugar suave tiene exactamente tu forma. Y es tibio. Y es silencioso. Y tú estás dentro de él. Y nada se te pide. Nada se te pide. Nada. Ni tu nombre. Ni tu día. Ni tu mañana. Ni la pequeña lista ajetreada de cosas que vivían detrás de tus ojos cuando recién te sentaste. Todas esas cosas han sido colocadas, una por una, sobre el largo estante de piedra junto a la puerta. Allí están a salvo. Allí están ordenadas. No vienen contigo al sueño. Sigues adelante sin ellas. Sigues adelante sin nada. Y caminar es una palabra demasiado fuerte. Estás a la deriva. Estás flotando. Te estás posando como se posan las hojas sobre la superficie de un estanque tranquilo, como se posa el polvo sobre el alféizar iluminado por el sol, como se posa la nieve sobre un tejado de noche cuando nadie está mirando. Nadie está mirando. Nadie está preguntando. Nadie necesita nada de ti. La caverna se atenúa un poco más. El zumbido se suaviza un poco más. El aliento se hace un poco más lento. Dentro y fuera. Dentro y fuera. En algún lugar, muy suavemente, Un se mueve en su hueco de descanso. Puedes sentirlo como sientes a un gato moviéndose a los pies de la cama, solo como una pequeña confirmación de que no estás solo, de que una criatura bondadosa está cerca, de que la noche es segura. La noche es segura. La caverna es segura. Tú estás a salvo. Y debajo de todo eso, bajo el musgo y la piedra y el agua lenta, hay algo aún más antiguo, un silencio profundo, profundo, el silencio que vive en el fondo mismo del mundo, donde nada se mueve nunca con prisa, donde todo es paciente, donde la oscuridad es tan suave que podría ser tela. Ese silencio ha subido a tu encuentro esta noche. Ahora está sentado junto a ti, como un viejo amigo bondadoso. Se sienta a tu lado y no necesita hablar. Tú tampoco necesitas hablar, solo necesitas respirar. Dentro, fuera, dentro, fuera. E incluso el aliento, con el tiempo, se cuidará solo. No necesitas guiarlo, no necesitas contarlo.
Él conoce el camino. Siempre ha conocido el camino. Déjalo seguir sin ti. Déjalo seguir sin ti. El resplandor azul de arriba casi ha desaparecido ahora. Solo un atisbo. Solo un susurro de luz. Solo el más pequeño recordatorio de que existe un arriba siquiera. No necesitas un arriba. No necesitas un abajo. Estás en el lugar suave del medio. El lugar sostenido. El lugar del sueño. El aire tibio se desliza. El musgo sostiene. La piedra sostiene. El agua descansa en sus cuencos. Los hongos descansan en su penumbra. Un descansa en su hueco. Y tú descansas aquí, aquí, aquí. Hay un largo tramo de tiempo ahora en el que nada sucede. Está bien. Está exactamente bien. La caverna es buena en los largos tramos de tiempo en que nada sucede. Ha tenido práctica. Está feliz de compartir. Puedes tomar prestada parte de esa quietud. Tanta como necesites. Más de la que necesites. Hay en abundancia. Siempre ha habido en abundancia. Toma prestado un lento puñado. Toma prestado un lento abrazo. Toma prestada una hora silenciosa entera. Nadie está contando. Nadie te la pedirá de vuelta. La caverna es generosa. La caverna es paciente. La caverna se alegra de que hayas venido. Le ha gustado tenerte aquí esta noche. Le ha gustado tu pequeña tibieza posada sobre su musgo. Le ha gustado el suave sonido de tu aliento, uniéndose al suave sonido del suyo. Te recordará a su lenta manera de piedra durante mucho, mucho tiempo. Pero no necesita que te quedes despierto. No necesita que escuches. Le basta con sostenerte mientras duermes. Así que duerme, duerme. La historia ya casi ha terminado de contarse sola. Lo sientes como sientes una canción que va llegando a su fin. Las notas un poco más separadas. La melodía volviendo al lugar donde empezó. El último acorde largo comenzando a reunirse. No hay prisa por el final. El final llegará cuando llegue. Quizá ya estés dormido cuando suceda. Esa es la mejor manera. Para eso está el final. Si todavía estás aquí, todavía a la deriva en la orilla, déjate resbalar un poco más. Que sea la próxima respiración la que te lleve, o la siguiente, o la siguiente. Adentro y afuera, adentro y afuera. La caverna se atenúa. El zumbido se suaviza. El agua descansa. El musgo sostiene. La piedra sostiene. El aire tibio cruza tu cara, una última vez lenta, como una mano que aparta el cabello de tu frente. Buenas noches, viajero. Buenas noches, pequeña cosa tibia y dormida sobre el musgo. Buenas noches, respiración. Buenas noches, pensamiento. Buenas noches, día. Buenas noches, mañana. La caverna baja del todo su luz azul, como una mano cuidadosa baja la mecha de una lámpara. No la apaga, solo la baja, solo lo suficiente para que la oscuridad pueda acercarse y ser suave. La oscuridad se acerca, la oscuridad es suave. La oscuridad huele a piedra caliza húmeda y a pan que sube y a un leve cedro de algún lugar que no logras ubicar. La oscuridad zumba muy bajito, como zumba una persona para sí misma mientras hace un trabajo paciente. La oscuridad te sostiene. Está sostenido. Está sostenido. Está sostenido. Si una pequeña parte de ti aún está escuchando, está bien. No necesita escuchar con atención. Puede escuchar como un niño dormido escucha una habitación tranquila, sin intentarlo, sin recordar, sin necesitar comprender. Las palabras van más lentas. Las palabras se ablandan. Las palabras se separan más y más, como se separan los pasos cuando alguien se aleja por un largo pasillo, sin prisa, al final de un largo buen día. Un paso, un silencio largo. Un paso, un silencio largo. Un paso,
tan suave que no estás seguro de que haya sido un paso. Y después, solo el silencio. Solo el silencio. La caverna respira. Tú respiras. La caverna respira. Tú respiras. En algún lugar, una sola gota de agua se reúne en la punta de una estalactita. Pende. Espera. Se suelta. Cae un largo trecho por la oscuridad tibia. No la oyes aterrizar. Ya estás demasiado lejos. Estás en el lugar suave del medio, el lugar sostenido, el lugar del sueño. Duerme bien, duerme profundo, duerme toda la noche, la larga buena noche, la noche que es paciente, la noche que es amable, la noche que te ha estado esperando. Los hongos están durmiendo, uno está durmiendo, el agua está durmiendo, la piedra está durmiendo, el aire tibio está durmiendo, la luz azul está durmiendo, el zumbido está durmiendo y tú estás durmiendo. Buenas noches, buenas noches. Duerme hasta la mañana. La caverna te sostiene, el musgo te sostiene, la piedra te sostiene, el aire tibio se desliza, la respiración se desliza, la historia se desliza, lejos, lejos, lejos. Duerme, duerme, duerme. Buenas noches.